Awle lawmte, tuni ka gen nop thu na hih leh nupi hanghang, nupi phunphun cih tawh kisai thu tawmno khat gen nang nei ning ei maw. Ken pen hih nupi hanghang, nupi phunphun cihte pen thupi a sa lua kei ve. Ka ngaihsutsukte maw, thupi a sa lua. Pasal pawlkhat bel i zite khong hong hanhan, hong phunphun ciangah pen ei pasalte i nasep gim khong tawh zong i hehsuak thei hi. Ahi zong i zite i hanhan phunphunna pen bang hiam cih limtaka ngaihsun leng pen hehna ding khat zong om lo. Amau zong a phun nuam, a hang nuam hi masa lo. Hanhan phunphun ciakciak awtawt cih khong kigim mahmah, kitawl mahmah. Bang hangah i zite hanghang phunphun? Inn sungah i ngamtat dan, i kalsuan dan, van khat peuh i lak dan, van i zonna kipan mate, i hihna khat peuhpeuh pen ei polhteh lua. Tuattuat latlat hih lo i hih ciangah i zite pen heh tai ve. Hang nuam kei ta leh a han loh phamawh. Bang hiam cih leh amau van khat va seng, ei tung en la, i laihna pen hua khong lawn ziau. Amau mu kik, tua ciang pau hi ta mate, tua pen i zite khong a hanhan a phunphun leh pen, aw, ka zi thupi ei. Kei hoih nading, innkuan sung hoih nading, tate hoih nading a lunggulh zi nei ka hih manin lungdam ing ei ci-a na zi pahtawi zo. Maw, na zi hong hanhan leh pen innkuan sung a puahpuah, a puahpuah. Ei mimal a pasal a tate hong puahpuah, hong puahpuah ahih lam pen tuni in i phawk ding gen nuam hang.